хаттар ду, даг чу оьхуш долу вон хӀуманашха Дала жоп доьхур дуй. Даг чу оьхуш долу вон хӀуманашха жоп доьхур дац, амма и дагадеъначул тӀаьхьа кхидӀа дагахь латта а деш, цу хӀуманна ойла а еш дӀавахча, тӀаккха жоп доьхур ду. Масала, даг чу хьуна цхьа вон хӀума деъна, башхо яц, я зина хуьлийла иза, муьлхха цхьа вон хӀума деъна хьуна. И дагадеъначул тӀаьхьа «АӀузу биллахӀи» аьлла ахь иза лалла ца лаьлли-кх. «АӀузу биллахӀи» аьлла ахь лалла ца лаьлли, ойла а еш, делахь иштта дича дика хир дара, хаза хир дара бохуш, кхидӀа цу вочу хӀуманна, цу хьарамчу хӀуманна хьайна даг чу деана долу ойла еш ву-кх хьо. ТӀаккха хьуна къа хир ду, тӀаккха хьоьгара жоп а доьхур ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала ма-аллара: «أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار بل تعمى القلوب التي في الصدور». ХӀокхо гойту даг чохь хилар хьекъал, иштта Дала жоп доьхург хилар даг чохь долуш долу хӀуманна, нагахь санна шен даг чу деъначул тӀаьхьа кхидӀа цо цу вон хӀуманна ойла а еш, и Ӏаш валахь, «АӀузу биллахӀи» аьлла, и даг чуьра вон хӀума дӀа а ца доккхуш. Цундела даг чу вон хӀума дарах Дала жоп доьхур дац, амма даг чу деъначул тӀаьхьа кхидӀа ойланаш еш хьо Ӏар, Дала цунах жоп доьхур ду. «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Баккъала а бӀаьрса а, лерса а, иштта дог а, эцунах Дала жоп доьхур ду. Маца доьхур ду? Масала, хьо кхидӀа дӀагӀахь, и бохург ду. Масала, хьуна цхьа вон хӀума хези, я эшар хези хьуна. Хьо цигахь латтахь, жоп доьхур ду хьуна, амма юьхьанца хьуна хезна хиларна жоп доьхур дац. Эцу кепара, масала, цхьа вон хӀума ги хьуна. И вон хӀума гинчул тӀаьхьа хьо дӀаверзи, жоп доьхур дац хьоьгара. Амма гинчул тӀаьхьа кхидӀа чу хьоьжуш, тӀе хьоьжуш Ӏай хьо, тӀаккха жоп доьхур ду хьоьгара. Ӏумарс ма-аллара, радияллаху Ӏанху: «إن لك الأولى وليس لك الثانية». Дуьххьарлерниг ду хьуна, шолгӀаниг дац хьуна аьлла. И бохург ду. Масала, хьуна нехан цхьа зуда гина я цхьа вон сурт гина хьуна. Хьайна ган ма гина, «АӀузу биллахӀи» аьлла хьо дӀаверзаве, хьо дӀаверзи, жоп доьхур дац хьоьгара. Амма мухӀли мела хир бу хьуна хьо дӀаверзарна. Амма гинчул тӀаьхьа кхидӀа тӀе хьоьжи хьо, тӀаккха жоп доьхур ду хьоьгара. Эцу кепара даг чохь дерг иштта ду. Нагахь санна хьуна даг чу вон хӀума деъна, амма хьайн дагадаций, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» олий, Дала хьоьгара жоп доьхур дац, мухӀли мела язбийр бу хьуна. Амма хьайна гинчул тӀаьхьа а, кхидӀа я даг чу деъначул тӀаьхьа, я хезначул тӀаьхьа, кхидӀа и цуьнга хьежа а хьоьжуш, цу хӀуманна ойла а еш Ӏай хьо, тӀаккха хьуна къа дӀаяздийр ду. Цу кепара АллахӀ Дала бӀаьрсах, лерсах, къамелах, даг чу деъначух жоп доьхуш ду, нагахь санна хьуна гинчул тӀаьхьа, хезначул тӀаьхьа я даг чу деъначул тӀаьхьа и вон хӀума, хьо кхидӀа цуьнга хьежа а хьоьжуш, ойла а еш, ла а доьгӀуш хьо Ӏахь. Амма хьайна гарций, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алахь, мухӀли мела хир бу, والله أعلم.